diwrnod hynod o gyffroes I ni fel ysgol ac fel ardal. Dwi'n gobeithio y bydd o yn dod am welwyr newydd i'r ardal. Bydd pobl yn gweld ardal mor braf ydy hi. Dwi'n gobeithio hefyd y bydd o roi hwb iaith Gymraeg yn yr ardal oherwydd fydd y cyfle o gael ysteddfod yma o ran y bandiau, o ran cyfle I chi bobl ifanc. Dwi'n gobeithio bydd hynny yn cario ymlaen am flynyddoedd I ddod. Mae yr ysgol wedi bod yn brysur iawn, dweud gwir. Mae Miss Ellis yn fedran gerddoriaeth wedi bod yn brysur hyfforddi ar gyfer y cora. Mae gennym ni babell, dyn ni edrych ymlaen yna fo ar y stondin. Mae hefyd, wrth gwrs, mae gennym ni Caer Melwr, mae gennym ni perfformiad yn fan o sioe gafodd ei perfformio yn yr Eisteddfod diwetha. Dwi'n cyffroes yn Eisteddfod? O, ond dwi'n cyffroes yn Eisteddfod. Bydd yr Eisteddfod yn teithio fusnes I, wedi gweithio fi, mae'n teithio o ochr bostyn, mae'n gwneud dipyn o fusnes allan o'n efo. O achos trefnu, mae o'n bach o broblem I ni, o achos mae'n bolaf I na yn canu mewn cor, a mae'r genod I gyd, weithio mae'n canu yn cor arall yn cantilena, yn o'r hws. So felly mae hefyd wedi bod yn broblem I ni, gael staff I gyfro pa bob o beth, ond o'n I rondo, ond o'n I dod rondo beth arall. Fel busnes, dwi o'n eitha lot o les ni. A dwi'n cofio Eisteddfod yn iawn. Dwi'n yn meddwl I Llarws mor wyrian ag oedd o'n 89. Achos yn 89 o pawb yn Llarws I efad, achos o'n ddim byd lawr yn y maes. Ond rwan, wrth gwrs, mae'n afarian y maes a lle bwyd yn y maes. So, dwi'n meddwl mae'n cweud cymaint o bobl.